Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева халӑх тӗрӗслевӗ йышӗпе лавккасем тӑрӑх рейда тухрӗ. Хальхинче хастарсем суту-илӳ вырӑнӗсенче тавар пахалӑхне тӗрӗслерӗҫ. Сӗт-ҫу кулленхи усӑ куракан тавар шутланать. Анчах та ӑна упрамалли вӑхӑт ҫав тери кӗске. Ҫавӑнпа та ҫак тавара иличчен ун пахалӑхне тимлӗн сӑнамалла. Шупашкарта пурӑнакансем кунти сӗте черет тӑрса илеҫҫӗ. Лавккарипе танлаштарсан хаксем самай йӳнӗ. Сутуҫӑсен тӳркӑмӑллӑхне пӗлме халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем те апат-ҫимӗҫе туянчӗҫ. Пӗр литр сӗт тата 200 грамм тӑпӑрчӑ халӗ вӗсене ятарлӑ лабораторие ярӗҫ. Сӗт-ҫу пахалӑхӗ тепӗр икӗ эрнерен тӗрӗслев хыҫҫӑн паллӑ пулӗ. Чернышев урамӗнчи лавккара вара йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем куҫ умӗнчех. Мороженӑй сивӗтмӗшне хӑҫан тасатни те паллӑ мар. Пулла та йӗркене пӑхӑнмасӑр упраҫҫӗ. Чылай таварӑн кирлӗ хутсем пачах ҫук. Апла пулсан ӑна саккуна пӑхӑнмасӑр сутаҫҫӗ. Тӳркӑмӑлсӑр сутуҫӑсемпе малашне Роспотребнадзор тата прокуратура ӗҫченӗсем калаҫӗҫ. Вӗсене 300 пин таран штраф тӳлеттерме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Олег Якимов.